Bonsoir à tous, vous êtes à l'heure du journal sur Radio Horizon. Le village d'Avédjé dans la commune de Zio 3 a célébré en différé la journée nationale de l'arbre ce 19 juillet. Les accidents de la route font des victimes tous les jours. Nous allons en parler dans cette édition avec M. Kunke Komla, promoteur de l'auto-école Merciful God à Tchévier. Enfin, M. Adakanou Kokouvi, président de l'association des jeunes engagés pour le développement agricole et social Agidas Togo, va nous parler de ses activités. Le développement à présent. La voix du Zio. Sur initiative de l'association Chrysalide d'Afrique, 200 jeunes plants ont été mis en terre ce 19 juillet dans le village d'Avédjé dans la commune de Zio 3. L'objectif est de contribuer à l'amélioration du couvert végétal dans la localité et de lutter contre le changement climatique. Le CEG, les artères de la route et la formation sanitaire du milieu ont été les points ciblés pour la réalisation de cette activité. Monsieur Akpaliga Komivi Dodi, responsable de ce centre, nous livre ses impressions. Aujourd'hui, nous avons reçu des plans à travers la bonne volonté chrysalide d'Afrique. Donc, nous avons reçu des plans que nous avons mis en terre. À travers cette journée, nous avons mobilisé les femmes. Nous avons parlé de l'importance de planter des arbres et nous n'allons pas laisser ces arbres mourir, nous allons les entretenir. Nous remercions l'association pour ce geste. Monsieur Akpaligan Komivi Dodi, responsable du centre de formation sanitaire d'Avédjé. Ce même geste a été observé au centre hospitalier régional de Tchévié le vendredi dernier. 120 plants ont été mis en terre sur initiative de la direction du CHR. Monsieur Gossou Kokou, directeur adjoint et chargé du personnel du dit centre. Comme vous le savez, l'arbre est un élément capital qui contribue à la vie de l'homme. L'hôpital aussi est un centre où les agents sauvent la vie aux hommes. Donc nous avons noté l'importance de l'arbre dans la vie de l'homme. Alors, comme vous le savez, le 1er juin, depuis l'avènement du père de la nation, le président Feu Eyadema avait instauré cette journée nationale qui est observée tous les 1er juin. Cette journée n'a pas été observée comme ça a été fait par les autres services. Étant donné que nous ne voulons pas faire exception des autres services, nous avons tenu coûte et coûte à observer cette journée du 1er juin en différé. Monsieur Gossou Kokou, directeur adjoint et chargé du personnel au CHR. Nous allons à présent parler de l'importance d'un arbre avec M. Nambiema Abdoulaye. Il est le directeur régional de l'environnement, du développement durable et de la protection de la nature. L'arbre a une très grande importance. Comme on le dit, l'arbre c'est la vie, parce que l'arbre contribue beaucoup plus à la survie de l'homme sur Terre. L'humain a besoin de l'arbre pour toutes ses activités sur Terre. Donc l'arbre a une importance au niveau écologique, au niveau économique et également au niveau socio-culturel. Au niveau écologique, l'arbre permet, il évite la concentration des gaz à effet de serre qui sont nuisibles à la vie de l'être humain sur Terre. L'arbre permet à la purification de l'air et de l'eau, permet également de lutter contre les changements climatiques que nous vivons chaque jour. Que peut-on retenir sur le plan économique et socio-culturel? Sur le plan économique, je crois qu'il y a toute une activité économique qui se déroule autour de l'arbre et l'arbre crée de l'emploi. Je prends l'exemple des pépiniéristes qui font la production des plants. C'est leur activité, une activité très rentable. Il y a tous ceux qui sont les menuisiers, tous ceux qui sont autour de l'arbre, comme pour mener leur activité quotidienne. Et au niveau socio-culturel, nous voyons l'arbre apporte la santé, parce que la plupart de nos produits sont issus de la forêt. Même l'arbre a beaucoup de signification au niveau de nos cultures. Il y a aujourd'hui, au niveau de certaines sociétés qui se font obligatoirement, soit dans la forêt ou avec certains arbres spécifiques. Donc l'arbre nourrit également nos cultures. Qui peut planter un arbre? Il est du devoir de tout citoyen de pouvoir respecter cette tradition. Qu'on soit jeune, vieux, femme ou même enfant, nous tous, nous devons nous donner à cette activité qui est de portée nationale. Et non seulement en tant qu'individu, mais également au niveau des associations, des ONG, des corporations professionnelles. Nous sommes appelés à mettre la main que cette journée soit une des réussites. Le thème retenu cette année pour la célébration de la journée de l'arbre est les forêts et la biodiversité. Monsieur Nambiema nous présente quelques avantages de la célébration de cette journée. Le 1er juin a apporté beaucoup à la couverture végétale au niveau national et sans l'instauration de cette journée, aujourd'hui le Togo devrait encore être très très loin. Aujourd'hui, nous constatons que le Togo arrive à satisfaire tant soit peu ses besoins en matière de bois énergie surtout. Et c'est grâce à ces activités de reboisement que le Togo a pu couvrir ses besoins. Nous venons d'écouter M. Nambiema Abdoulaye, directeur régional de l'environnement, du développement durable et de la protection de la nature. La voix du Zion. Au premier semestre de cette année, le nombre de décès sur les routes togolaises est de 241 et 3734 personnes ont été blessées. Ces chiffres, qui paraissent être moins par rapport à ceux de l'année passée, sont très inquiétants pour la prévention routière. Dans les causes, on note l'excès de vitesse, le défaut de maîtrise, l'usage du téléphone mobile et l'abus de l'alcool au volant. La route nationale numéro 1 est la plus meurtrière avec 78 accidents mortels. Le grand contournement de Lomé est également très dangereux selon des informations publiées sur le site officiel www.republicoftogo.com. Ces accidents entraînent des pertes économiques considérables pour ceux qui en sont victimes, leurs familles et pour le pays. Le mieux alors est de prendre des mesures nécessaires pour les éviter. Monsieur Kunke Komlan, promoteur de l'auto-école Merciful God à Tsévié, nous parle des conduites à tenir sur les routes. Avant de sortir de sa maison avec son engin, donc il faut que le conducteur soit en bon état, que le conducteur ne doit pas prendre de la boisson, des médicaments qui font saouler. Quand ils sortent là, arriver sur le goudron, il faut faire attention pour ne pas cogner les autres, les rétroviseurs, ceux qui enlèvent les rétroviseurs. Ça aussi, ça cause beaucoup d'accidents. Donc il faut le rétroviseur sur sa moto, sur son véhicule pour pouvoir regarder derrière. Des fois, le rétroviseur, quand ça ne voit pas, il faut tourner sa tête pour éviter les accidents. De même pour tourner à sa gauche. Les piétons aussi. Et aussi, des fois, ils laissent là où ils doivent passer pour venir au milieu de la route. Et il y a une chose aussi, les bars qui sont au bord des routes là. Et il faut que nos usagers de la route fassent attention. Quand tu sais qu'il y a un bar et il y a beaucoup de monde là-bas, donc fais attention pour les dépasser. Quand tu évites l'accident, automatiquement, tu évites pour quelqu'un aussi. Pour le promoteur, le respect des codes de la route est un élément nécessaire pour une bonne circulation. En agglomération, en pleine ville comme ça, donc on doit rouler au moins à 50 km/h. Au niveau de nos feux rouges, on ne respecte pas le code. Pourquoi je dis ça? Arrivé à notre monde ou rond-point là-bas, on voit le feu rouge, on dit que moi je vais tourner à ma droite, donc je peux aller. Donc ce qui veut dire le feu, ça ne te concerne pas. Alors que avant de tourner à sa droite, s'il y a le feu rouge, il doit y avoir une flèche qui va te dire tu peux aller. Alors que chez nous ici, il n'y a pas la flèche. Même à Lomé, il n'y a pas la flèche, les gens tournent n'importe comment. Donc tu veux tourner à droite, tant qu'il y a le feu rouge, tu t'arrêtes. Agent réglant la circulation qui est à l'intersection, on ne respecte pas l'agent. Arrivé à l'intersection, tu vois un agent, il lève ses bras, donc il faut savoir que tu dois t'arrêter. Tu le vois en profil. Donc nous qui voyons l'agent de profil, donc nous on passe. Ceux qui voient l'agent de face et de dos, ils s'arrêtent. Donc quand on voit l'agent, attendez à ce que l'agent vous dise passer. Monsieur Kunke Komla, promoteur de l'auto-école Merciful God à Tsévié. La voix du Zion. L'agriculture, l'élevage, la tontine et les faits sociaux sont les principales préoccupations de l'Association des jeunes engagés pour le développement agricole et social Ajidas Togo. Monsieur Adakanou Kokouvi, le président, nous a parlé de ses activités. Ajidas a beaucoup réalisé dans ces domaines. Par exemple, dans le domaine de tontine, Ajidas a pu acheter beaucoup de motos à ses membres. Les gens ont ramassé leur tour et d'autres en ont payé le terrain. Demi-lot, quart de lot, etc. On cultive aussi. Pour cette saison, l'association même a cultivé le maïs et puis actuellement, nous avons de bons rendements. Quelques difficultés sont à remarquer. Il y a des difficultés. On arrive des fois à les surmonter. Dans le domaine de tontine que nous faisons, il y a d'autres qui ont le désir de cotiser bien, mais finalement, ils n'arrivent pas. À l'avènement de cette pandémie de coronavirus, d'autres disent que c'est grâce à cette pandémie qu'ils n'arrivent pas, le rendement est faible pour eux, ils n'arrivent pas à cotiser. Donc ceux qui cotisent 1000 francs, des fois ils reviennent, ils cotisent 500. D'autres, ils n'arrivent pas à cotiser même par semaine. Maintenant, domaine de l'agriculture, compte tenu de nos aléas climatiques, la saison n'est pas du tout bonne. Il n'a pas trop plu ici à Tsévié. Le président nous parle des perspectives de cette association et invite toute la jeunesse à une adhésion massive. La saison prochaine, nous pensons cultiver le soja et l'haricot. On prie Dieu pour que la saison soit bonne, que la pluie arrive en abondance. Je m'en vais dire que l'Agidas Togo a toujours sa porte ouverte pour toute la jeunesse. Même si tu es vieux et tu te sens valide, tu peux encore travailler. Nous allons collaborer. Je fais un appel pressant à toute la jeunesse. Nous allons tous embrasser la terre et nous allons trouver quelque chose dedans. Monsieur Adakanou Kokouvi, président Agidas Togo. C'est tout pour cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présenté par Amenke Hortense et réalisé par Gaëtan Amoussou. Le rappel des titres. Le village d'Avédje dans la commune de 3 a célébré en différé la journée nationale de l'arbre ce 19 juillet. Les accidents de la route font des victimes tous les jours. Nous en avons parlé dans cette édition avec M. Kunke Komla, promoteur de l'auto-école Merciful God à Tsévié. Enfin, M. Adakanou Kokouvi, président de l'Association des jeunes engagés pour le développement agricole et social Agidas Togo, nous a parlé de ses activités. Les mots positifs nous donnent cette pensée pour nous souhaiter une très bonne soirée. Trouve toujours une raison de vivre, cela n'ajoutera peut-être pas des années à ta vie, mais peut-être des vies à tes années. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Dukɔmenyadzɔdzɔwo ƒe ɣeyiɣi. Toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye miede akpe na mi ɖe miaƒe ɣesiaɣi ƒe todzi nɔnɔ ta. Dzidzɔ woganye na mi be miegale todzi na dukɔmenyadzɔdzɔwo sese. Ameɖivlo Sylvain agblɔ wo eye Gaetan Amusu awɔ mɔɖaŋudɔ. Nyatakakawo. Ame 241 woe nye ame siwo kpɔ ku le emɔzɔfɔku vovovowo me le denyigba dzi le eƒe ɣleti 7 siwo míede megbea. Esia nye dutɔnunɔƒe dedienɔnɔnyawo gbɔkpɔƒea ƒe nyaɖeɖe ɖe go. TC4 dɔwɔƒea ewɔ asiklɔnununana na Gbatoƒe nutome dukɔ nyitsɔ Fiɖagbe va yi. Etsɔ Kɔsiɖagbe va yi Afedze dɔyɔƒea, Fiaha gɔmedzesukua kple mɔ aɖewo wokpɔ gome le Chrysalide hatsotsoa ƒe atidodo wɔna aɖe me le Avedze. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Mayi magbɔ enye ame sia ame ƒe dzodzo le aƒeme ƒe enya si wogblɔa na eƒe aƒemetɔwo le eƒe dzoɣi. Gake ɣe aɖewo ɣi la, ame siawo ƒe didi sia mevaa eme o elabena wotsi mɔ dome ku ɖe mía mɔŋudɔwɔla aɖewo ƒe enumanyawɔ geɖewo gbɔ to eʋu alo emɔ sesĩe kuku, dzedze le ame ŋu susu mawɔ ɖe eŋutɔe, kaƒomɔvi xɔxɔ le stia dzi, mɔwo ƒe manyomanyo, eʋuawo kple mɔwo ƒe dedieme manɔmanɔ, gawua emɔsewo manyamanya. Le dudɔnunɔƒe dedienɔnɔnyawo gbɔ kpɔƒea ƒe edzesidedenua, le ƒe 2020 sia ƒe eƒe ɣleti 7 gbãtɔ siawo mea, Ame 241 woe ku eye ame 3630 xɔ abi le emɔzɔfɔku vovovowo me le denyigba dzi. Aƒetɔ Kunke Elom, mɔsewo fiala le mɔsefiaƒe Merciful God le Tsevia, eɖe nu me ku ɖe code alo emɔsewo ŋu. Koda enyi ese le ƒoƒu be mía ame yiwo le zɔ mɔ, mía mɔzɔlawoa, ne míte lé nene be sea me ɖe asi, míte zɔ ɖe nene be sea dzia, míaɖe mía nɔviwo le afɔku me. Le code mea, eseawo wo sugbɔ. Mi edzo be nya ese ɖee wa. E pano yiwo míkpɔna le mɔ dzi, ese ye. Efli yiwo míkpɔna wotena, ese ye. Pano ɖewo míkpɔna, míyɔnɛ be temporaire hena ɣeyiɣi ɖe, ese ye. Sodza nɔ mɔ dzi, ese ye. Le Aƒetɔ Kunke ƒe numeɖeɖe nua, ehiã be ame sia ame nawɔ blewuu le mɔzɔzɔnyawo me hena mía nɔewo ɖeɖe le afɔku me. Mɔa menye wò ɖeka tɔe o. Ne ava gblɔ be amea ya menye etɔe ni mɔa o. Ne wòle zɔ mɔa ko ɖe, nya be yi nɔvi tsa ɖe, etsa ne zɔ akpa ɖe. Ŋgba sɔ mɔa sɔ zu tɔ o. Eʋu tɔ ye wònyi o, emɔ tɔ wònyi o, keke tɔ wònyi o. Zɔ afi ye late zɔ. Afɔtɔ, nya afi ye lazɔ le mɔ dzi. Ne la nyoa, wò ya va emiɔ dzi. Afɔtɔ ne yi emiɔ dzi. Afɔtɔ ŋgba va yi trɔ ŋgbedome do eʋu yi ne gbɔna. Mu le kpɔe o. Ne eʋu ɖe ŋgba va do kpeke. Ne ta maɖe kuku be le míabe mɔzɔzɔwo be nya mea, mí yi blewu. Situ emɔkulɔwo, mí yi blewu. Eʋukulɔwo, mí yi blewu. Sukuluviwo, ne wokpa WhatsApp, woalé portable ado tagu, woanɔ zɔ aŋɔ mɔa dzi. Ta míaɖe mía ɖoɖoko le afɔku me loo. Aƒetɔ Kunke elɔ̃m Mɔsewo fiala le Mɔsewo fiaƒe Merciful God le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Ke ehiã be mía dometɔ ɖe sia ɖe mía awɔ ɖe mɔzɔsewo dzi ale bena míagbe nu le afɔku vɔ̃ɖi siawo siwo ahe mía nɔvi veviwo ƒe ku ava ŋu. Ƒe 2020 ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke gbãtɔ va yi. Woɖo ŋku atidodo wɔnawo dzi na dukɔa eye wòhiã be tso ɣemaɣi yi eƒe si me míadzea, míakpɔtɔ anɔ atiwo dom hena kpekpe ɖe dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ƒe agbegbɔgbɔ ŋu, si wɔe be etsɔ kɔsiɖa ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke wuiasiekɛa gbe va yi. Rosalie d'Afrique Hatsotsoa, enɔ ɖekawɔwɔ me kple Avedze Nɔvisihabɔbɔa do ati le Avedze Dɔyɔƒea, Fiaha Gɔmedzesukukpoa dzi kple mɔ aɖewo to. Aƒenɔ Ake Abla Rosaline, Chrysalide d'Afrique Hatsotsoa ƒe hadɔwɔla kple hakplɔla teƒenɔla, eɖe nu me ku ɖe wɔna ŋu. Chrysalide d'Afrique eɖo kadodo me kple Avedze nyɔnu tso ɣeaɖe yi ke yi mídze ŋu ɖo gɔme tsã míva ƒo nu ƒo nɔ xlɔ̃ nuwo tsɔ ku ɖe dɔléle le xexea me fia ŋuti. Mífiɔ leke wòle aklɔ asi, leke wòle anɔ bla kashi nɛ. Egbea míɖo tɔxɛ be míava do ati ɖe kɔdzi kpa me. Míva do atia le Chrysalide d'Afrique be ŋkɔ me. Mído le kɔdzi vɔa yi ɖe míyi ɖe suku kpa me. Mígadoe le mɔwo tsa dzi. Ne wodo atia ɖewo wuna tsi, wodzrana gbɔ ɖo. Yi atia míkɔe na nyɔnu kewo ne le mía ŋuti le avedzia, míkɔe na wo tɔxɛ be woalé be na atiawo, woadzra wo gbɔ ɖo, woanɔ tsi wum wo ne woate ŋu atsi le nɔnɔme nyuitɔ me. Ke Chrysalide d'Afrique gbato mɔ ɖekpɔkpɔe nu be yeanya ne Avedzi nyɔnua nya vevienyenye yi ne le ati dodo me ŋuti. Atiawo tsia, amewo ate ŋu anɔ gɔme. Ele ate nyi gbedamɔnu ne ame ɖewo tsã. Aƒenɔ Ake Abla Rosalie, Chrysalide d'Afrique hatsotsoa ƒe hadɔwɔla si nɔ hakplɔla teƒea ƒe enumeɖeɖe. Aƒenɔ Agbase Catherine, nɔvisi hatsotsoa ƒe zimenɔla ɖe eƒe nukpɔsusu ku ɖe wɔna ŋu. Egbea mí nɔ du kple Christialid be tatɔ eye egbea egba na mí be míado ati ne wòanye nu yi ke anye dzesi ne dukɔa be haya leke nɔ du ya me. Ta edo dzidzɔ ne mí be ekpe ɖe mía ŋuti eye wòtsɔ ati gbogbo ɖewo ne mí egbea mído. Mídoe zɔ mɔa to, mído yi kɔdzi kpa me, sukulu kpa me kple tɔwo yi ke wɔe bena ne etsɔ nyitsɔ ne mílé be ne leke be atiwoa, ava wɔe be mía viwo woate va vo anɔ gɔme. Ne enye amedzro va yina ŋutɔ tsã anɔ ati ma gɔme axɔ ya fafa. Atiwoe kpena ɖe mía ŋuti le tsidzadza ƒe ɣeyiɣiwo ŋutɔ tsã atie hena fafa nana edu me. Ne ati le afi ɖewoa nana be etsi mete ŋu ɖena mɔ gblẽna teƒewo o. Ye mígakpɔtɔ le akpe dom be ne eyiwo ke agba nyi nu bubu tɔxɛ woagakpe ɖe dukɔ ya ŋuti adoe ɖe ŋkɔa. Ne ame ɖe le afi ɖe se mía ŋkɔa etsã nete de alɔ mí ne míate ayi ŋgɔ le akpa yawo loo. Le nya nye ɖeka gonye mea. Edzɔ dzi nem be ne mefɔ ŋdia, Mate va ɖina tsa to ɖe atiawo ɖeka ve dzi ɖo be mi doe sugbɔ. Vɔ ŋtsa me tsɔe me tsɔe ɖe ɖokuinye me be mate ŋu to ɖewo dzi ado tiwo adzrana gbɔ ɖo be egbe ne gba va ƒo xlẽ ne ɖeviwo agblẽ ŋuti míadzɔna ŋuti ɣesiaɣi akpena ɖe ŋuti bena wòate ŋu atsi le nɔnɔme nyuitɔ me. Aƒenɔ Agbase Catherine, nɔvisi hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Akpaliga Kɔmivi Dodzi, Avedze dɔyɔƒea dzikpɔla ɖe eƒe seselelãme ɖe go de akpe. Ŋdia míxɔ enunana tso Chrysalide d'Afrique gbɔ ke nye atidodowo. Míxɔ ati 50 ke mído ɖe Avedze kɔadzi ƒe ame. Nyɔnuwo míƒo nu ƒo na wo, míɖe nu me na wo ku ɖe atidodo alo vevienyenye be míado ati. Atidodoa ɖeɖea ko mesu o. Ele be míakpɔ gbɔ be atiawo, enu ke ŋuti mído atiawoa naɖe vi na mí. Mída akpe na bonne volonté kewo kpe ɖe mía ŋuti, Chrysalide d'Afrique. Mída akpe na wo. Mímeŋlɔ be míaƒe aƒetɔ gãwo ke nyi edukplɔlawo. Mída akpe na wo kekeŋ ɖe wɔna ya me. Aƒetɔ Akpaliga Kɔmivi Dodzi, Avedze dɔyɔƒea dzikpɔla ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Aƒenɔ Tadome Akuvi, nɔvi si hamevi si hã ekpɔ gome le wɔna mea, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go. Ati míedo gbea, mía Avedze nyɔnuwo me habɔbɔwoe, nɔvi si habɔbɔwoe le kadome kple Chrysalide d'Afrique do atikua. Ta míalé be nɛ. Fiɖa sia fiɖa ne míkplɔ nu va, míanɔ tsi do nɛ. Ne atia tsia, ne nɔnɔme ke dzi ye mídoe ɖoa, míetsa avedzetɔwo mati ye mído la, ye avedze nyɔnuwo tsa míeme ŋutete ke ne le mía ŋuti ye mítsɔ wɔe la, míetsa míeme ŋkɔ ade dzi etsɔ godoa, mía viwo ku mía mamayɔviwo, mía nɔviwo me viwoa, woava nɔ anyi ɖe atia gɔme. Míetsa míava nɔ anyi ɖe egɔme anɔ ya xɔ loo. Ame da akpe na wo abe ale si wokpe ɖe mía ŋuti eye wona bena míetsã mímava dze dua ne yi ŋgɔ ene la, akpe ku bubu nɔ wo be dɔ ne yi dɔ dzi na wo. Aƒenɔ Tadome Akuvi ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Hatsotsowo, dɔwɔƒewo, kpeɖeŋutɔwo ƒe aʋahoho ɖe coronavirus doa ƒe kakaka ŋu si wode tome le teƒewo vovovoa le edzi yim. Nyitsɔ Fiɖa ƒe ɣletri adrea ƒe ŋkeke wuiadrea gbe va yi. TC4, Technique, Conseil, Conception, Construction et Contrôle dɔwɔƒea nɔ ɖekawɔwɔ me kple Hydraulique Sans Frontières hatsotsoa wɔ asiklɔnu 50 nunana na gbatoƒe nutoa me edu 33 kple suku aɖewo. Aƒetɔ Atai Tsekuvi TC4 hadɔwɔla eɖe nu me ku ɖe wɔna ŋu. TC4 wɔna dɔ kudo Hydraulique Sans Frontières wole Yovode. Ewɔna dɔ le si be nyawo me kudo kɔkɔnyenye, dzadzanyenye, gaze be nyawo me. Ke míewɔ dɔ kudo le gbatoƒea eye ke dɔ ya va kɔm be woatsã dzadzanyenye be nya edzɔna dzi na woa. Gbatoƒe be CVD-awo wɔ susu be na míakpe ɖe yewo ŋuti ne woate na yewo asiklɔnu. Ke mísɔe ɖo ɖa Hydraulique Sans Frontières ye wolɔ̃ eye wobe míawɔ asiklɔnu 50 ye míwɔ na lili godoa. Míma 50 egbea mísɔ gbatoƒetɔa 40 sɔ le nɛ. Nuke le ŋutia ko nye be belele ba nɔ edzi parce que míwɔ asiklɔnua ale gbegbe be ye wòle le be ne la dɔn kaka sɔ yi ɖa. Et puis mígba le gblɔ tsã be edɔ ke be nyia alɔ ƒoɖi be dɔ ye, ɖiƒoƒo be dɔ ye. Ke ye dɔ ya gba vɔ tsã ela nyɔ be míanɔ klɔ asi tɛgbɛ keŋgbe míanɔ ɖu nu ye míyi afi ɖe gbɔ míanɔ klɔ asi. Donc ye woa ŋutɔ sɔ belele nyuie ɖe nɛa, ke be sã ela dɔn woa dzi ye wola zẽ kaka sɔ yi ɖa. Aƒetɔ Atai Tsekuvi TC4 hadɔwɔla ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ Kludzi Kɔmla Gbatoƒe CVD ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe afɔ sie woɖe kple ɖoɖo si wowɔ ku ɖe asiklɔnuawo ŋu. TC4 míame partenaire ɖee wònye yi ke CVD Gbatoƒe ŋlɔ projet ɖe na Hydraulique Sans Frontières ke ye projet la kpɔ me vava TC4 ye wokɔ edɔa na kple susu be wòawɔ ne mí kɔa kadodo va le mí kple TC4 dome. Ke meva ɖi tsa yi TC4 wɔme direction le Adeti kɔƒe ko mekpɔ be enua le fima ko mebia ŋku ɖe eŋuti ko be yewoe le ewɔm be o na nyoa womakpe ɖe mía ŋutia kɔa ebia tso asinye be ma awɔ demande sɔ va ne míatsɔ kɔ ɖo ɖe Hydraulique Sans Frontières kɔ be la ti kpe ɖe mía ŋuti ma ko fima mee meva wɔ demande ko womegbe o ko do ŋgɔ ne ma projet yi ye wowɔ na mía wowɔ esi pɔmpi woame adre ku gaze 4 na mí. Gɔme be mɔzɔzɔ yi míwɔ hafi kpɔ enunana be mevava ye nye ya. Ɖoɖo yi míwɔ ku ɖe ŋutia, le agɔmedzedzea gbatoƒe koe me. Wɔ susu kɔkɔtɔ ebe na nyoa míatɔwo tsã wogba le à côté. Canton mea makpɔ be fi kawo tsã ye wògba hiã na ma. Kɔa mína canton village 23, centre d'écrit-wo, CEG-wo, jardin d'enfants-wo hafi 23 village-wo kpɔ ɖeka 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 ye kpɔtɔea kpɔtɔ na gbatoƒe. Ye míma ɖe fi yiwo ke wò besoin tsã gba le le gbatoƒea kpɔm be nena ye. Kɔa hafi míawɔea míyɔ comité CCD-a wova nɔ mía ŋuti ku CVD gbatoƒe eye chefferie be amewo hafi míwɔ répartition kple susu be enua la ti ayi fi yiwo ke wòate yi ɖe ɖoɖo nu. Aƒetɔ Kludzi ewɔ yɔyɔ na kpekpe ɖe dukɔa ŋu hena amewo ƒe kakaɖedzi xɔxɔ le edɔa ƒe anyinɔnɔ nyateƒe ŋu. Nya yi ne le mía sia edoa egbegbegbegbe amewo le ye dɔa le anyra wɔ le duta womele kpɔm o. Kɔa le ɖoɖoa mea míbia be woakpe ɖe mía ŋuti woava wɔ projection de film. Au moins ne gba nye village woame etɔ̃e tsã woawɔe vɔ ya mete ŋu dze edzi o. Kɔa míagadze agbagba kple susu be woava kpe ɖe mía ŋuti le nɔnɔme ma me. Ne amewo la te ŋu ka ɖe edzi be edɔa li. Kɔa mína le du ɖe kpekpe mea be woaƒo nu ƒo na wo le nua tsɔtsɔ de asi na wo be edɔa li be woazã nua le ɖoɖo nu kple susu be ne dɔa magate ŋu kaka le míaƒe nutoa me o. Le yi woazã nua ɖo be ele be woaklɔ na asi edzi edzi edzi. Aƒetɔ Kludzi Kɔmla Gbatoƒe CVD ƒe ezimenɔla ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ Asimaɖi Kalẽƒe Gbatoƒe Lycée dzikpɔla de akpe na enunalawo ɖe eƒe seselelãme ɖe go. Mídi be míade akpe manyagblɔ na TC4 kple Hydraulique Sans Frontières to CVD kple ame yiwo katã wɔ dɔ ɖe du ye egbe be ŋkeke mea wotsɔ siklɔnu vɛ ne mía. Míde akpe manyagblɔ na wo. Dzidzɔ gã aɖe wònye na mí be míle keke gbatoƒe vɔa woɖo ŋku mía dzi wotsɔ asiklɔnu va na mí be míatsɔ míanɔ asi klɔm ne míŋgba xɔ dɔléle oa. Akpe míade na wo. Ke ele veve ɖe be mía katã míanɔ asi klɔm. Asikɔklɔae la kpe ɖe mía ŋuti bena mímaxɔ dɔ o. Dziɖuɖua le gbe te ɖe edzi be míwo katã míanɔ asi klɔm, míanɔ kpe kum ɖe míaƒe abɔkligowo me, míatsɔ enutsɔtsɔ ŋɔti. Ta míwo katã míanɔ agbagba dzem be enu yiwo be míawɔ ne míanɔ lãmesẽ mea, mía katã míawɔe ɖe edzi. Me ɖeke meganɔ dada ɖe edzi o. Dɔdeasi wònye ne míwo katã eye dziɖuɖua di be míanɔ lãmesẽ me. Míwo ŋutɔ tsã mídi be míanɔ lãmesẽ me ta ame sia ame nedze agbagba ne wòawɔ asiklɔnu ya ŋuti dɔ nyuiɖe. Míawo ya le gbatoƒe be Lisia, míele eŋuti dɔ wɔ ge nyuiɖe. Ɖeviwo katã nɔ asi klɔm. Nufialawo, ame yiwo keke vavalawo, ame yiwo keke gbe vana míaƒe Lycée me kɔa, woanɔ asi klɔm edziedzi loo. Aƒetɔ Asimaɖikalƒe Gbatoƒe Lycée dzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Ke numeɖeɖe siawo dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Gaetan Muzu wɔ mɔɖaŋudɔa. Míaɖo ŋku nyatakakawo. Ame alafa eve blaene-vɔ-ɖekɛwoe nye ame siwo kpɔ ku le emɔzɔfɔku vovovowo me le denyigba dzi le eƒe ɣleti ade siwo míede megbea. TC4 dɔwɔƒea ewɔ asiklɔnu nunana na Gbatoƒe nutomedukɔa nyitsɔ Fiɖagbe va yi. Etsɔ Kɔsiɖagbe va yi Avedze dɔyɔƒea, Fiaha gɔmedzesukua kple emɔ aɖewo wokpɔ gome le Chrysalide hatsotsoa ƒe atidodo wɔna aɖe me le Avedze. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Le esime míele dzoɖa ɣetrɔ bɔkɔɔ dom na mia dometɔ ɖe sia ɖea, míegale mia kpem be mianɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo sese. Eye ɣesiaɣia, míma aŋlɔ be dedienɔnɔ ɖoɖo siwo le etome hena aʋahoho ɖe coronavirus ƒe kakaka ŋu. Asikɔklɔ le vevie, ŋɔtinutsɔnu ele vevie eye heheɖaga meta ɖeka le mía nɔewo ŋu hã egale vevie ŋutɔ.